Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti may sa apagayam ang nagpailingad itinagan nga Imelda, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti pakasaritaak. Ano malagip ko, ay ayak ti bagik. Adda mangibagbaga, arupat kwartaak kano. Banag, ajak met ida mababalaw. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Imelda. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Imay itay ti ina ni Randy akayan ayat mo. Agkasapulan da kano iti purdiyaan da iti gardain. Kasta ka din, nanang. Katimbaga kadwata amapan. Manjak, da kayo laangan ti mapan no kayat yo. Imelda, Kakaiso na akalkalpas ko ang nagpamanicure pedicure ka ni Petra idi kalman. ay na, awan meter aramidom dito'y balay. Jak nga rod kayat amarugitan dagiti kukok, nanang. Anya, Nana, awan ka din ni Imelda? ay na, adda, baro, ngam di na kayat ti umay. Apay ka no, Nana? Jakman amo iti dayjay ababae. Nana, inaktuman pa siya rin doon sardam. Ay kat, adda kan kadayta baro. Total, agayan ayat kayo man. Agyaman ak Nana, Uy, oras mat gaya man ti pangal daw. Umay kayo, Nana. Intay mangal dawan. Ituloy tayo tar aramidan tayo, kalpasan ti pandangan tayo. Sige nga raw, baro. Nasaya ata nakapasyar ka, Randy. Kayat ko nga ibagakan ka, awaswasan tan ti relasyon ta. Imelda, anya ti nagbasulakan ka? Awan, kayat ko laang ti makiwin naswaskan ka. Pangasim, di na kumamatrabakan iti kasta. Sa anak amang rabrabak laang, Randy. Anya ti basol ko. Ibagam ko ma. Kas itinakunakon, awan ti basol mo. Basta, nauma akon iti relasyon ta. Anya, naulpit ka. Sige, sapay ko mga rod. Tamakasarak ka iti nasaysaya at alalaki ngam iti siyak. Manak, nakita kamot lang itagal daw, Imelda. Birbirukan ka iti kalman iti pagpapayam apar. Hanggang awan kamat. Day off ko ngamin idi kalman, Junicio. Kasta ka di? Imelda, mayak manen, takayat ko amaamuan. Noon niya ti makunami tinapayagan ngay pagbagakkan ka. Junicio. Saan ko paglastog? Hanggang batnagak. Dakal ti mansyon ko. No, ayatan lang. Ipay ko kun ka tinamay apanagbiag. Adamat asawa kan anak mo, saan ka di? Sana parikot tayo tayo, Imelda. Nabayagan anak sina kami iti asawa. Sisyak langan itang agnana di ti mansyon ko. Kasta ka di? Ako. Ayayatan ka, wana, Imelda. Sikat ipangpangunak to nga ayatan iti amin nga da kanyak. Sikanto ti agbalin arena iti mansyon ko. Sige. Panunutag pa'y day taabana, Junicio. Sa bagay, praktikal matan itatibiyag. Kan nakiwin naswasak matan kan ni Randy. Awan ti parikot no awatag ti idijaya kanyak ni Junicio. Baknang. Kan adu ti mabalin na pagkwartaan. Malaksid iti dayta. Adda pa'y mansyon na. Imelda, ayatan aramidom dita silid mo aya.
Umay kan ata mamigat tamutan. Tanay, ang mga numala daw ka iti trabaho. Umuna kayo latpan, nanang. Sumaruno akton. Gundaway ko matanda ito eh. Tapno bumaknanga. Ay na, talaga ang mansyon ti balay mo, Dionisio. Baknang ka talaga. Kunang tumagan ka. Kaya tita, imanugot ka na makidir na kanyak. Si kan, Terena, dito yung mansyon ko. Wow, agyaman na, Dionisio. Atoy, awatan na ito yung kwarta, Imelda. Gumatang ka maternity kaya't mo agatangan. Wow, nagado a kwarta. Ay na, agyaman ak Dionisio. Talaga sa anak nga agbabawi asimurot kan ka dito yung mansyon mo. Di kagdanag. Ayaten ka aginggat ingana. Agyaman na, Imelda. Umay ka man kitni. Sino ti lumaban, ha? Takrot kayo matgaya maray! Randy! Randy! Anya ka di? Gusto day ta. Nabartakan. Panawan nakman dito yung Nestor. Kaya't kunti matay. Randy! Saan mo nga amo ti ibagbagam? Nabartakan. Umay kakit din, tagawitan. Nay, ano ni Randy Nestor? Apay anak ka edad ita. Nalaos ti Bertek na nga rod, nana. Jack maawit. Ay na, talaga ang marigatan ka tanagdakkel. Ay tinasayaat. Urayan nak, tay nak mangayab iti tricycle, tay iso ti pangiluganan taken kwa na. Alaman nga rod, nana. Katni, kasta unay ti Bertek na. Ay, iso matlagayam anak itak ni Randy akas taunay ti barteg na. Tanakiwin naswas kamat gayam kan kwa na. Nagbartek ni Randy, nanang? Wan, katsi ka kano ti parikot na. Apay kano abasta nakiwin naswas kalatan nga awan mat ti umno arasaw. Anya? No adda makagapo, ibagam nga saan nakasta basta makiwin naswas kalatan. Ibaga akong tagpayso, nanang. Adan kasukat ni Randy iti biyag ko. Anya? Asinaw, tinangisukatam kan kwa na. Ni Dionisio. Baknang, kan adapay mansyon na. Adayo na saysaya ati biyag ko, no ni Dionisio ti agbalin a manugang yun, nanang. Ngamin, ado ti kwartana. Anya? Lipat mo day nga Imelda, Randy. Naimbag kan kwa na. Taada itan iti din na tibak ng alakay anang isukatan na kan ka. Ray na itan ti panagbiag na. Nasakitin hakam ko, Nestor. Tigit di pagsayaatan ti salunat mo ti panunutem. Kan may sa, guwapo kamat. Kaing ingas munto pay ni Robin Padilla. Di nakman rabakan iti kasta. Agis po ting kamankit di. Ay sos, adu nga babalasang ti tumalyaw kan ka. Nagsao ka manan. Alaman langan. Mamatiakin kan. Kasta panunutem, asaan laengan ni Imelda ti babae dito'y lubong. Agdandan na kamin ka ni Dionisio, nanang. Anya? No kasta nga raw, ibagamon tagkalay sa kayaw. Sakbay ang maaddaan kayo iti anak. Saan ka interesado iti kanlaysa? Anya? Saanan ang masapol dayta, nanang? Tinapatag, compatible kami adwa ka ni Dionisio. Ay unay kan anak ko. Babae ka. Ngam sikat ti agkad-kad ang makikalay sa kin ni Dionisio. Anya klase ti panagpampanunot dayta. Gaputa saan ko ngay ayatan ni Dionisio. Tila ang kwarta kan kinabak nang nati kayat ko. Oh, napauli mo kaditan. Mala, mapanangarudan. Agpanunot ka na imbag, Imelda. Nasaysaya at matlaeng no agkalay sa kayon kin ni Dionisio. Adalakad mi kadagiti barkada. Di kagdanag. Ada ginatang ko nga agas mo. Makaamukan ton nga agtumar.
Kanayon matan, tikas ta nga aramid mo. Di ka pa yung nagbayag dito'y balay. Nagado nga aramidan dito'y. Gamday talagpaspas siya, rakadagiti babarkadan tin into na rem. Anya nga ron ti kayat mo? Agkulkulong aklatan dito'y unag ti mansyon? Ay, jak kayat, Dionisio. Ala, Houston. Lipat mo no niya tinaybagak, Imelda. Si kantumot ngamin. Agpakadak lang aro dun. Nagadupay lang nga ibagbagam. Di taka man laang. Oh, ato'y ti kwartayo nanang. 100,000 amin dayta. Imelda, awan ka di tiplan amakikalay sa kini Dionisio. Talon at tawen agdenden na kayo. Ay, dayta manen ti sang kaibagayo kanyak. Idi pa'y lakuma ang nakikalay sa akin kwa na no kayat ko. Anya, Agsubliak man lang ni mansyon. Umay ko lang intad ti kwartayo. Kumusta kan, Imelda? Randy? Nailasin ka. Iso nga'y masidagak. Adan asawa ka, Randy. Wan nga rod. Damag ko anak idan na kagayaman iti lalaki anang isukatam kanyak. Si Kangay, ada ka din kaayan-ayat mo? Wano, nangasawa ka ka din? Manipod winaswas mo ti ayan-ayat ta. Jakon naki ayan-ayat pa'y. Ngamin, aging gayta, sikapay laeng ti ay-ayatay. Itaman pa'y analadaw ni Dionisio abimmangon. Riingak man langan, dapat tumarak iti agas na, sakto rumar. Ay, nagboring mat ngamin ti agyan dito yung mansyon. Dionisio. Hoy, Dionisio, agriing kan. Alda. Ha? Diyos ko. Saan samot ang agang-angas ni Dionisio? Ha? Natayan ni Dionisio! Natayan! naitabunan day di Dionisio. Agawidak matan. Saan, nanang? Agyan kayo lang dito'y mansyon. Kaya't ko ada kayo ti kadwak dito'y. Pangaasig yu kumata o manugot kayo. Sige. No day tati kayat mo, anak ko. Ni, ada tao. Mabit lang tayo nakitaan no asino. Siya ni Donya Agata, ti asawa ni Dionisio, Imelda. Apay nga, ita kayo lang ang agparang kanya. Gaputa kayat ka apapanawon diti mansyon ko. Anya? No kunam nga dakarbengam diti mansyon ko. Nagbidot ka. Gaputa dakdakkel nga amang ti karbengak ngam iti sika. Saan apod no dayta? Diyak kaya ti pumanaw dito ay. No di ka mamati. Adda papeles nga igam ko amang ipanagnak. Asyak ti akin kukwa iti daytoy a mansyon. Gaputa sakbay a pimusay ni Dionisio. Inted na kanyak. Kan kadagiti anak mi, ti amin asanikwana. Maawatam? Anya? Lino ko naklagayam ni Dionisio. San gayam apod no asyak timpang pangrona na. No di ka ti asawa na kandagiti anak na. Gapot na iso na tinangtadan na iti amin asanikwana. Talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga ron. Ket adamot asawa na. Ingkabalay na kalaang. Ang dayta kumati pagpampanunutan. Agbalbaliw kan, anak ko. Agbabawi ak. No apay akas to'y tinaramid ko iti biyag ko nanang. Baka wanandag ko ma.
When Mr. Lonely, gapo iti kwarta kan sanikwa ni Dionisio, nakadanakan kwa na, uray saan ko nga ay ayaten. Tanam na maag asyakto ti pangtadan na amin ang mapanawan na asanikwa, ngam nagbiddutak, ket dayta ti pagbababawyak iti agdama. Jakmeten nakiayan-ayat pay, ket ni Randy nangasawa meten. Ala, kastan, ket sapay la kuma, ta nakaitad iti adal to'y pakasaritaak, to'y pag-ayam mo, Emelda. Emelda, pag-ayam ko, at dadag iti pangedeng tayo, ngay pagarup tayo a pagsayatan tayo, ngam pagbabawyan tayo matgayam iti udina. No pay kasta, dumteng latta ti panagamiris amakona. Ket daytoy a pakasaritaam, agpaay mat eleksyon kan ka, asaan ati kwarta tinapateg, no diket tinapudno nga ayat. Bueno papagayam, hingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Emelda, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Kaniti direksyon, Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.